O te whaatalo whātu I lau whaafonga angaile nei fo I tae au malo le soifua manuia. Alo mai o Tālala Radio Samoa. Tō mua atu I talo le aso lulu. Wa saule whaaiunga le Winston Pub International o le ata punia na whale lau papa e lua. O le whale whai ngā luenga o pito I tele le ruapehu ma o le ana amata I le masina tā luai le mawhauwhau e tapuni. Se I o mai ai loa I le awauli ana nafi whaamaunia mai o le alava o le ata punia. E silia ma le lua se lau tolu se fulu tangata whai ngā luenga a fie le whaaiunga wa iai. Ma e reporti e le o whaingo fie le to tele. O le mata upu fo ele nei na whina waipo le nu o ruapehu ma taupo ma sulu wai le pāle mia. Christopher Laxon I le masina tālu ai ma le wha moe moe ia ma whaiona wha asao mai pisinisi nei. Mai le polesili a Mike Ryan o le alavana ma whau I whina ngalo wha a li o le au whai ngā luenga. Peitai e le lava lea e wha asao mai ei whale lau papa. A o ma whatia ai le tau ngata tele o le tau o lo totongi mo le elitise. O le whai unga wa iei nei e aloa ia I le masina asau. Sava vali ese nisi au whai ngā luenga le supermarketi le Woolworths mai le tele o ana la lai totono New Zealand na nafi. A o whina waipea totongi I lato I le living wage wha apea le saunga le mua le au whai ngā luenga. E lua I tū la le ana sava vali ese ai nisi au whai ngā luenga mai le lata I le lua se lau whale o loa. A o se wha ai unga wo o ia I le mai ai o wha atala noanga na whaia I le lua vai aso tālu ai. Wa whaatusa tusa ai le uni totongi o lo totongi ai le Costco wha apele kei mara na tangata ngā lulue ma whai mai ai. O lea e sili atu nai lo le Woolworths. Whina wa I lato na tu ufa atasia solo te te nei, a whaiolo ma whaiona whaalu le supermarketi. Le wha se lau miliona e to e sui ai le ingoa mo le silia ma le fitu se fulu whale o loa. O lona winga e ma whai foiona ngā whaatia le totongi na mai o le living wage mo tangata whai ngā luenga. Wha ape ai ma le wha au popo o nisi tangata ngā lulue. O lea na tatala pia lava whai toto au whale o loa I le taimi na whai ai te ana nafi, mai le pūlenga o lo o whiutanga I nei ma le Union le First Union, e tusa ma le nei mata upu. E silia ma le tolu se laupolo keti whau whale le social housing o lea wafe ceiling ia nei, po o le ale isi mea a whai a otoa ilo ai tupe ma le lumana I o le kai ngora. O le masino me le ana whaatonu ina I le malo le tatau na whai o se ilo longa I le pūlenga. Lea o lo o ngafa ma o na whale I le mai asa wai o reporti wa ngau le kai ngora ma o lo o alupe I lunga na aita lafu. Ma o le ilo longa fo ile nei e au fia o mai whale o lo o whau. O se tasi o iapolo keti, o lo o au fia ile luas ma le whale wa mai a whaalu ai. Le tusa ma le lua tesi 5 miliona I koa. O le isi whanua I au kilani wa umana whaalu ai le luas ma le 5 miliona. E o mai le whaai ungo iulai, tolu se lau fitus ma le tasi polo keti o lo o ilo I le ilo ilonga. Ma I le au whaai o le fas ma le valu o lo o whaasolopea ma o lo no winga, o le tolu se lau luas ma le tolu, e le o mautinoa. O polo keti nei wa le mautinoa wa mai a whaalu ai le siria ma le lua se lau vivas ma le tolu miliona. Ai se tali mai ale minister whale Chris Bishop o le telo polo keti nei, o le a whaataunu ina pea e ui o nisi o le a whaatuai. Taunu wana nafi le ulwa I waalele le Defence Force I au kilani ma o le so le ai a mata whaau ngā ai. O le ulwa I waalele le nei o le 5 waa le Super Hercules a New Zealand wa au mai e sui ai waatuai le militeli. O le si tasi tolu OJ na taunu wana nafi. E whaape te le atu to e vave whaatusa tusa I waatuai le militeli. Lea na iai mua po o waatuai nei na whaau ngāta lu mai le a feiva se lawo no se fulu. O isi uma Hercules o lo whaatali e taunu umai le whaai ungo le tausanga. Ai mo le waafo wa amata whaau ngai le so o le a whaau ngai whi avea I aiuta I to tonu lavo New Zealand. Matala whaai u, e ono alu I lunga pāsese to tongi e tangata Wellington e mōwhi malanga I ngā lautele. A toa ma le ono whaai titi au na ngā pasi, train, whaapea waafewa I le sami. I whaatusa tusanga le pūlenga nu a Great Wellington wai loa ai e o atu le se lautolus ma le 5 miliona le ava. Ua iai nei tupe mo au nanga I le mai a whai mai ai o le malo. O le a whaai tia tupe whaamatu umai mo le National Land Transport Program. O fuanga nei le malo o whai mai ai o lo wa ai e whaalu le tolus ma le tolu piliona mo whi malanga inga. I to tonu o le tolu tausanga o iluma, peitai, e le o fia iai le pūlenga nu. Wa tu sele fa atoni a Darren Ponte fai pule fa apea isi pule nuu. Ma le tala e silia ma le fasa fulu polo keti I tu tau fe malanga inga o le ua a fia. O le fa iti o tupe fa amatu umai le malo e fa apea o le ana fa ate iai le pule ngā nuu. Ma ele I tele fo ise fa amala malamanga na au mai ai. Ua sawai ma le tala o le telo polo keti a fia o no tupe nei mai le malo.
o le watau fia le tu mau a o toe fetu utu unai. O tala nao le nei tai au, manuia le aso.